Previamente a la infiltración de neuromoduladores para el tratamiento del bruxismo, debemos localizar anatómicamente los dos músculos más importantes de la masticación, que son el músculo masetero y el músculo temporal. Los hitos anatómicos más importantes son el arco cigomático, con el cóndilo mandibular, la basal mandibular. Y muerde por favor fuerte. Aquí se marca el borde anterior del masetero, de forma que todo esto sería músculo masetero, y el músculo temporal es un músculo que se inicia en la bóveda craneal y tiene forma de abanico hasta converger para insertarse en una apófisis mandibular.